Guys, so yun guys. Yan po yung mason ko na masipag. Wala na ano. Wala na. Si Mason Johnny. Oo, dar. Masunod pa ate. Ganyan na lang yan, maghapon. Hindi na maghapon yan. Halo-halo na lang. Isang kutsara maghapon. Kasi wala lang gawin eh. Ngawas Gerardo, gala Gerardo. Yun ang labor namin pag-gala oh. Hoy, tamad! Tamad, sugat. Yan pa isa. Palakad-lakad din.